Hayır. Hayır, gördüklerinizde şer vardır. Sen bize hayırlısını ver ya Rabbi. Şerleri def et. Bizim için güzel olana hükmet. Ellerini üstümüzden çekme. Acize düşürme. Basiretimizi aç. Ferasetimizi genişlet. Verdikleri kararla onları felakete sürüklemekten koru. Gaflete düşmekten men et. Sırat-ı müstakimden ayırma. Hakkımızda doğru olan neyse onu ver. Muhakkak ki sen en doğrusunu bilen, en doğrusunu nasip edensin. Amin. Kendini üzmeyesin hatun. Biz yanlış bir şey yapmadık. Obamızı felaketten kurtardık. Böyle olmadı beyim. Halime Sultan'dan, Ertuğrul Bey'den, Dündar'dan, Gündüz'den ayrı kalmak. Bu ayrılık acısına dayanmak çok zor. Dik durasın hatun. Biz elimizden geleni yaptık. Gün doğdum. Hiç mi başka yolu yoktur? Sen büyüklük yapsan, Ertuğrul Bey'e kal desen, belki kararı değişir, ha? Kurbanın olan beyim, son bir kez dene. Ver hele börküm. Konuşalım bakalım. Gidip bakın bakalım. Bizimle gelecek olan alpler kimlermiş? Yolda kaç kişi olacağız öğrenin. Emrin olur beyim. Her çadıra gider bakarız beyim. Eyvallah. Halime, sen de hatunlara bakasın. Merak etme Esin Bey. Gönlünü ferah tut. Gerekirse bir avuç insanla tez vakitte yola koyulacağız. Yeni yurt için Ahlat'a giderim. Gitmeden evvel sana iki kelam etmek istedim. Bu obanın beyi olarak değil, senin gibi bir alpi kaybetmekten korktuğum için değil. Canımdan öte bildiğim kardeşime kal demek için geldim. Gayrı çok geç ağabey. Etme eyleme kardeşim. Beni, Sungur'u, anamıza böyle konu. Biz beraber büyüdük. Evlatlarımız da
Hayallerimizde, umutlarımızla beraber büyüsün. Gel inadından vazgeç. Gayrı ne ortak hayallerimiz, ne ortak umutlarımız kalmıştır abi. Bana değil, eline Korkut Bey'in, Tuğtekin Bey'in, Gökçe Hatun'un kanı bulaşmış köpeğe itibar ettiniz. Ben iki obaya musallat olan o itle uğraşırken siz ne yaptınız? Onun arkasında bana karşı saf tuttunuz. Babamın otağında türlü fitneye sessiz kaldınız.